Ema hotu presiza reza ba matebian sira iha loron finadu, nune'e sira bele manán lalehan no hetan moris rohan-laek. Amu selebrante Natalino da Costa Soares hateten, orasaun ka reza mak dalan úniku atu salva matebian sira-nia klamar husi purgatóriu, hodi bá lalehan hamutuk ho anju no santu sira. Amu Natalino hato'o lia hirak ne'e iha nia omilia bainhira prezide misa ba matebian iha Kapela Semitériu Santa Cruz, sábadu ne'e. Maun-alin sarani doben sira. Ohin, loron importante ida ne'ebé ita dedika espesiál ba ita-nia maun-alin matebian sira. Sira ne'ebé ita temi naran, sira ne'ebé ita la temi naran. Sira ne'ebé ita hatene no koñese. Sira ne'ebé ita la hatene no koñese. Sira ne'ebé ita hanoin kona, no liuliu sira ne'ebé ita la hanoin kona. Sira hotu, ohin ita dedika misa espesiál ida-ne'e atu Na'i Maromak ho ninia laran luak lori sira sai husi fatin terus ninian ba fatin ksolok, moris rohan-laek iha Maromak nia kaduna santu. Amu Natalino mós husu ba família matebian sira atu reza hodi husu Maromak atu perdua matebian sira-nia sala, tanba orasaun mak dalan úniku atu lori matebian sira ba reinu lalehan. Loron ohin mós, loron ida ne'ebé ita konsidera katak loron indultu ida. Maromak hatudu ninia laran luak ba matebian sira tomak. Maromak loke odamatan lalehan ninian ba ema sala-na'in sira. Atu ho ita ninia orasaun ohin ninian, ho ita-nia sakrifísiu ohin ninian, ho ita-nia karidade ne'ebé ohin ita hala'o, bele hakmaan klamar sira-nia terus iha ahi purgatóriu ninian. Ne'e duni mai ita moris, wainhira ita hala'o ho domin, wainhira ita hala'o ho fuan, wainhira ita hala'o loron ida-ne'e ho devosaun no fiar. Fiar katak sira hetan ksolok lalehan ninian, ita mós sei hetan bensaun no grasa liuhusi matebian sira-nia rohan-laek. Partisipa iha misa selebrasaun ba loron matebian iha Semitériu Santa Cruz ne'e, Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão, padre, madre no sarani sira. Hafoin misa, sarani no Xanana Gusmão hakat tama ba rate hodi tau kedas ai-funan ba matebian sira iha Semitériu Santa Cruz. Situasaun iha Semitériu Santa Cruz kontroladu, tanba hetan seguransa husi PNTL Munisípiu Dili. Abraão Amaral, GMN.